Chua, tuni sei ding u hi, Parashat Ki Tetzeh a, ipi ham Torah in, Am Israel te gal kon ding dan thu sei pa na. Neo khat lai ti vin. Alhangpi chu physically a gal kon pang vetsah a. Anina chu Rashi in kipsuto a hilchen chu ipi ham tile Milchemet Yetzer Hara pa, Yetzer Hara toh kidin te pa seina ahi chu. Tun ve leu hen, anina chu dih hi chu hijongle, anina pa joh chun chi le, chi te ti leu hen. Mefarshim lah a khat Bechor Shor in ipi sei ham ti ahile, gal kon a nache a, na gal kon na ipi ham, na galmi numei melhoi tah namu a, na ngaichat na nadei tah ahile ti chu, Torah in heter ape chu, hin kipui in lang hih in ati chu. Akha lou chu. Ahi chu ipi jeh ham tile, gal kon lai tah chu a Yetzer pa hat ahi chu, a Yetzer Hara pa hat hin tin. A Torah in kha ta hen lang, na gal kon na numei namu khat chu jia nanei thei lou ding tin, kha ta le kitang lha ding hi chu. Hichu a Torah pa chun idin doh diu adei hi chu. Hia chu Torah in ipi sei ham tile, nadei a na ngaichat tah ahile hin kipui in lang hih in na in a, ti ahi chu. Ahi chu ipi ham tile Torah in asei pa chu ipi ham tile, akipal lhuh sang uva chat heter pa peh chu phajoi ti chu, heter chu phalna neo khat peh chu phajoi ti chu. Khuti lou hile kitang lhu pei pei diu ta chu. Ahinla, a gal kon ho chu tabang mi gal kon ang tzadikim ho bou chu. Tzadik lou kon lou ahi chu, tzadikim ho bou kon u ahi chu. Abana ipi sei ham tile, vechasakta ba ti chu, na ngaichat tah, na deichat tah ahile, ti chu amanu chu. Hoi hih hen lang hijongle, na dei a na ngaichat tah le ti chu. Ama bou nan kipui ding chu khat bou. Ahi chu na gal kon na ipi ham, numei hoi namu a nahile, ni le thum na nga dinga nan kipui thei lou, chu Torah in heter ape chu khat bou hi ahi chu. Ipi jeh a Torah in chu, hoilai kijil doi, vechasakta ba, amanu chu na ngaichat tah le ti chu. Achu amanu ti a chu khat bou hi ahi chu. Hia chu khat bou an pui thei ding, apa dinga alah pi thei lou, achapa dinga pui thei lou ding, ama a ding bou hi ding ti chu. Ama a ding bou a phalna kipe ahi chu. Baal HaTurim hunga Baal HaTurim in gal kon a nache tah uva ahile, Ki Tetzeh Lemilchama, a pasuk pa hi ipi toh kimat nam ti ahile, Ki Ta'aseh HaYashar, thil adih tah pa lamjang tah a nache ding ti chu. Lelamed she'ein yotzim lemilchama ela anashim tzadikim ve'irei shamayim, gal kon ding chu tzadikim ho le Pathen ging ho bou gal kon a potdoh ding ti chu. Chuti hilou hala, remez khat ape be chu Torah in ipi ham ti ahile Pathen in gal kon teng le kilhon pei chu. Tun ve leu hen, vetsahna, ipi bola Torah in heter ape ham ti chu. Hichu Isha Yefet To'ar chu amel hoi namu tai ti ta chu. Khat khat teng le, jia nanei a nahile, deium behseh lou ahi chu. Ahi chu, atohcha apa hoi ngai ngai lou ahi chu. Ahi chu ipi jeh ham, atam pa, reason pa chu ipi ham tile, gal kon a che pet na, a Yetzer Hara in abop hi chu. Ahile, Am Israel te chu Torah neite, dan le mol neite hi jeh uva chu, na gal kon a chu numei khat chu na nop nop a kichepna nanei thei lou ahi chu. Ipi jeh ham tile gal najo tah ahile na gal jo kalse chu, agam sunga numei jouse chu asepai ho ata chu, ajo tia. Koi ji, koi ji lou nai talou ahi chu. Ahunga Torah in asei chu, nabol thei lou ding ti chu. Nadei am nadei tah ahile, nanga ding bou a khat nakilah thei ding ti chu. Ahinla a heter ape pa chu, kichepna nei hih in ti chu. Ima nalo lou ding, phalna nakipe, ima nalo lou ding, na in a nan kipuilut phot ding ati chu. Na in a nan kipuilut phot ding, na in a chu lhalhung kei a apa, anu apa pul a dou ding ahi ati chu. Huchun sunga chu atin nahoi sausah ding, asam navopi ding, apul nadousah ding ati chu. Tun numei melhoina pa chu ahoilai kingam e, lhangpi asam e chu, asam ivo talou, hoi ta, hoi talou ding ahi chu. Ilam, a Torah hunga, a yetzer hara pa chu asuhlhah nom ahi chu Torah in. Kakha lou ding hin pui inte chu, kilah inte chu. Jin nei ne kho poi, nakiphalpi ati chu ahinla. In a hin pul a sam vo talou ne ati chu. Asam avo talou a kona chu, ave nailou, adei be talou ding chu e kati khuti le ta. Alhadoh kit ding tina ahi chu. Chun dinga chu Torah in, jin mo nei na hi nei chu tu peh na, nahoi nasa a nan kipui chu. Na yetzer hara pa jeh ahi ati chu. Achu na yetzer hara pa na evil inclination pa jeh a tabang chu pengdoh ahi chun. Khongai inte chu. Nakiphalpi Torah in akha poi, in a hin pui asam vo tol phot in. Asam avo tol dinga. Asam tol ta, atolna bana lhalhung kei a kap khat chu ahoimo ding dan chu sap ta. Ap deh deh ta chu ilom. Atin hung sao nalai ding. Asam tol ding. Man het hut ding chu, ahoina jouse bei ta chu. Hiva jong chu nadei teitei nalai le tei chu. Jin nei ta ne tei chu, lhakhat jou le. Thoran ipi bol hiva jong chu, lhakhat jou a chu jia nanei thei tai ti hei. U Baal ta ba tei chu jia nanei thei tai tei chu, jia nanei thei tai ti, ipi jeh ham ti ahile. Hichu nei a cha hara pa nakibotpi na dinga lhakhat phat nakipe hi tei chu, sam kivotol sa, abona, ahoina thei jouse kilah lhah pi ahi tai tei chu. Hiva kona chu nadei thei nalai le, kihe ni na yetzer hara pa gal chu najou tapoi tina ahi chu. Tile, heter nakipe dunga jia nanei thei tai tei chu. Ahinla, a pasuk a ban pan chi bana chu ipi sei. Ben sorer umorer hung pi na, pasal khat in ji ni anei a, ngai ta, a Torah pa medukdak ja. Ji ni anei a. Ahile, angailut pa chapa chun, angailut lou nu chapa chunga chu ipi hei, agou lo thei lou ding tei chu. Khat pa, khat nu chu angailut lou nu chu mi upa hi ahile tina ahi chu. Ahi chu alhangpi a min ji thah anei ahile. Aji thah nu joh chu mi alunggel chi joh chu, aji lui sanga. Ni akop ma ahile na. Ale chu chu Torah in ahet ta chu Torah in. He an tei chu, ta ji nei nei hi tei chu. Na gal kon dia nei yetzer hara jeh a. Chinu chu nadei cha na Gentile numei khat chu ji a nan kipu ahi tan. Ana ji hi nai pon khat na khongai phot ahi na. Lhakhat khongai, lhakhat sung phat pa nakipe hin. Hivang chu nadei teitei nana le kichenpi tan ahinla. He an tei chu pasal khat chun ji ni nei a, ji ni akop ma ahile. Athah nu angailutna jat chu um hi tei chu. Ahuti le, athah nu chu koi hei, na gal a pon an kipui, aji nu chu tina ahi chu. Athah nu a kona hung peng chapa chun, na ji lui nu, Juda numei nu a kona peng masa cha chu agou lo thei lou ding tei chu. Torah in akhai ta chu. Kichem hih in tina ahi chu. Na yetzer hara. Ani na ipi ham tile, Ben sorer umorer chungchang thu hung peng doh kit ahi chu, aban pa. Chapa khat chun anu apa thu angai lou a, asum ala peh a, ju am sam khat chu athum dan chu, hinkho dopna aman ta ahile, nahin pui ding u amapa chu. Beit Din angsunga Sanhedrin masanga nan pol. Practically a um kha lou pi chu nahet ding u. Sunga nasei lih diu ahi tei chu. Practically a um lou chu chi. Ben sorer umorer chungchang thu pa. Ahile, a Torah in ahet ta chu ipi hei. Gal nakonna a numei khat namu chu ibola nadeichat thei ham. Tzadik nahi lou ang bou, tzadik bou gal kon hilou ang bal haturim ding u Chazal dungjui a. Ahile iti chan chun lhun thei. Chu na yetzer hara pa jeh hin. Na yetzer hara jeh a najo talou a lhakhat jou nunga ji thah ani na nakop ta jeh a chu. Nakop ta nahile, akho tapoi na, cha chiva kona hung peng chapang chu. Anu apa thu ngailou hel ding ati chu. Iti Torah in ahet ong, iti het thei ong. Anu apa thu pum ngai a ngailou ding chu. Ahi chu, a shoresh pa chu hoilou ahi chu. Abul hung kipatna chu. Abul hung kipatna chu ipi hei, apa in a yetzer hara pa kona kituh tang jou lou tina ahi chu. Hethei tau. Apa chu yetzer hara kona kituh tang lou tina ahi chu. Gal hinga an kipui aji dinga numei melhoi nu jong chu. Alungsunga kuni ahet Pathen agin agin lou. Amu athi ding gin mana giur kibol tabou chu la. Achea kona hung peng chapang chu phalou ding ati chu, ahi chu abul kipatna hoi tahih ati chu. Anu apa thu ahin pal kit ding ati chu. Abana chu ipi hei, isopi pau toh kisai khat sei leu hen. Hichea chu, hiche mi phalou khat chu, aphatlouna namudoh uva, asetna namu uva nahiu le, thing chunga nakhai lih diu ahi. Akikhai lih hoilou hi chu ahi ding. Hinna hilou hi chu, thina lampi bou chu. Hinna lampi lou hi chu. Ahi ding u. Achu. Arba mitot la chu atum koi doh ti ta. Che din chu mi tabou chu. Hia chu Ralbag in jong ipi ahin polut nam tile Absalom chu example khat in la uvin ati chu David in Absalom nu chu hoilai ahin kipui ong. Juda mi hilou chu pina pana gal hinga ahin mat u numei hi ahi bou chu. Amel hoi jeh a bou ahin kipui chu, i tuni sap leu chun Ralbag jih dungjuiyin hoitah in sap tang u. Tzadik Yesod Olam David Hamelech leng David in. Tehillim hin jih di sap tang. A Tehillim sung perek chapter 1 a pat kichaina chan nasim a nahile mihing ahaosa pa hinkho sukha. Mi genthei pa sukha. Meithai jong asukha. Chaga jong asukha. Asukha lou te um lou chu. Tehillim in, Sam lekhabu a na, mihem hinkho jouse, leiset a mihem ijat um e, in terms of milliard hita jo ahivanga. Ami takip chu hoitah chu Tehillim in sim a chu asukha tete chu hinkho. Hichan a chu tzadik hi chu. Hichan a tzadik hi jeng vanga chu, achapa Absalom chu ipi ti tai. Achaina, apa that dinga hung kigung a lenggam hung chu kit nalai chu. Hia chu, Ralbag in sei chu ipi ham tile, ve, ve ne te chu. To cha khai mu ve te chu David Hamelech a kona. Achapa pa that dinga hung hi te chu, gal hinga kai, gal hinga an kimat numei khat jia nei jia. Khuti hile, ho chu kare, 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 kare. I kun ma va kitang lhusa ho chu ipi kiso di ta. La, la, hilou di ti nai chu David Hamelech jeng bon chan chu hile. Chikiu hilou hila, chiva sei chu vi o lama nu mi di vara sot go do. Ayofi a hichoni pa, apolanga hoina pa bou ve hi inte chu, chu Absalom chu amel hoi ahi chu. Amel a hoina bana amu jong hoi ahi chu. Amu hoi kati chu ipi ham. Kam thim ahi chu, kam nala. Ahivanga achaina asung langa um pa hoilou dan chu apa ahi, ahing pa jong tha ding aleng hina chudoh ding teng khohsah lou ahi chu. Hichan a chu mai chu, khuti hile, Ralbag in sei chu, mihem na vet teng le, athusei ahoi man le, eiho pang sei la, amu nal man le, amel hoi ayofi hichoni pa polanga thilbol theina pa ve hi inte chu. Chuna vel khel di te chu. Absalom chu ngai mu ahi tai te chu. Tun ve le han. Hichea kona chu Zekinim a thusim, Ralbag thusei pa kan sim dei chu ke. Mila, mila, ve al yedei halakha lesono, aleinal jeh a. Ti ahi chu. Hitzliach limsok acharav et Israel, Israel jouse, athunun ahi chu. Athunun a, ve afilu et Zekinim ahin ho jong thu jo ahi chu. Abon uva. Ad shehaskimu limrod beDavid hamelech, David hamelech gal, leng David gal asat khum u ahi chu. Aleng hina kona anga daldoh man u ahi chu, chomkhat ti lou ham. Umikan musar gadol ara pacha kon umchan jil inte chu. Shelo listakel rak al hayofi vehadiburim hana'im, apolang pa bou ve hi uvinte chu, kam nal le kam thip pa, melhoi pa, bolthen pa ve hi uvinte chu. Ha'ikar pa chu yirat shamayim haya midot tovot nam chu bou chu na vet diu ahi te chu. Chu chu Ralbag in sei. Tzror Hamor in ipi jeh nei. Parashat Eshet Yefet to'ar chungchang thu a. Mazal tov Ben. שכל עניין הפרשה בא ללמד איך התורה מרחיקה את האדם מן התאווה, tia kona jil doh chu to, a parasha pa hung a. A Torah in ihil nom chu ipi ham tile, mihem setna a kona Pathen in a Torah in iti huhdoh ham ti chu. Iti lhatdoh ham ti chu. Ajo teng le alampi pa chu darkhei kidusa thenglang pa a umchan hoi pa iti kaidoh ham chu Torah a kona jil doh ahi bou ve ti chu. Hia chu amasapen a ipi sei, ve'ata teve'er hadam hanaki, amasapen a, nangman nahung sung uva thisan thenglou pa chu nasuhtheng diu ahi ti chu, nalah uva phalou pa suhtheng uvin tina ahi chu, umchan hoilou pa nasuhtheng diu ahi ti chu. Melamedet, tia kona jil doh chu, Israel chaten dan thudih dihtah pa podoh uva, ahiding banga bol uva, nekama ahiding dan, ahiding dan tah, dan le mol pa podoh uva, thisan kisu athenglou pa ahiding dol a suhtheng thei uva ahile, Pathen in nagalmite ho, nagal kona galjona napeh, nagalmite ho nakhut a napeh lut diu ahi ti chu. Ahinla thudih tah pa chepi lou ahile, galmite chu ikhut uva pehdoh na ding um ahi ti chu. Chujeh a Torah hung a ipi sei, ve'ra'ita besivia eshet yefet to'ar, nagal kona numei melhoi namu le ti chu. Thu adih a natan ding u, athenglou pa nasuhtheng diu ti jou nunga chu ipi ham abana, numei melhoi namu le nagal kona ti chu. Ipi hil nom u ham, mit le lungchang kiti pa hi chonset kipat abulpi ahi ti chu. Abul hung kipatna ahi ti chu. Eiho hi ikam u jong hi chu na. Tua Tzror Hamor in jeh hin mit toh lungchang ati hi chu. Bnei Menashe te kam jong hi ahi chu. Lashon hara chu hilou. Ahivanga tui theng holy water hi ha dei be. Tot nai se. Lelamed she'ayin ve'halev hem tichilat, abul kipatna ahi chu. Ha'avera chonset kipatna ahi chu. Kemo she'amru Chazal ipi sei. Mit in amu in, nalungthim pan ngaichatna ding ahi ti chu. Ahile, abul kipatna namit in amu hile chun, asetna pa nalungsunga lut lou ding ti chu. Namit in namu ta nalungsunga asetna pa hung pot ding chu. ואחר כך נכנסה התאווה ללב, achaina teng le, angaichatna pa chu alungsunga hung chom lut ahi ti chu. Hilai a chu Torah in thupeh peh chu, hiche ko a yetzer hara pa sung langa hung lut pa chu, atheng pa aum theina dinga, aboh pa daldohna dinga, ipi ngai amasapen a, והבאת אל תוך ביתך, na in a nahin puilut masat angai ati chu. Ibola in a hin puilut masat ngai manu chu. Ahi chu, Gentile numei ho chu, vahat u ahi chu. Jan vahat u, sun kiu hilou, jan a hung vahat u ahi chu. Lampi lah ahile, park lah ahile, vahat u ahi chu, chu Rosh Hashanah in sei, פריצות, ולפתות בני אדם, hoitah kijem hoi ding um in, ei, amel hoi ati chu, na thanom u chu um ho chu. Ngai thei tau. Hia chu Torah in ipi sei, na insunga hin puilut in lang umchan chu hil masan ti chu, צניעות umchan pa. בנות ישראל, Juda numei khat kiti chu, vahat ngeilou, insunga kikhum ngai chu. Hiche chu, napeh masat ngai ahi ti chu masapen a. Abana ipi ham, anina, וגלחה את ראשה, asam navo tolpeh ding ati chu sei tau chu na. Ipi ti tai, ipi bola, asam vo tolpeh ding, hichu numei ho, Gentile numei ho chu, Goyim ho chu, asam u ahoina thei chan a ajep u ahi chu. Iti ti bol dem chu kahet tai na. Achu Torah in amasapen a, akihoisahna asam pa chu, vo tol in ti chu, ladoh in ti chu. Chuteng le chun, polanga melhoina pa ima ahipoi ti chu nahil them angai ati chu. O. Athumna, ועשתה את ציפורניה. Atinu jong, ahoina thei chan a rong anu ahi chu, nail polish e, ipi ipi, ahoina thei chan a. Ahi chu mit akai ahi chu. Hia chu Torah in ipi sei, asam, atin chu hoipeh in ati chu. Ahinla תיקון umlou ding, צבע, rong ima nu lou ding, nahoi sausah ding ati chu. Rong imacha umlou ding. Chua kona chu kijep hoina le kimel hoisahna pa chu ladoh ding ahi ti chu. Alina, gal hinga kimatna a von pa chu napeidoh peh ding, von dang navonsah ding ati chu. Ahi chu numei amaho kivonna von ho chu ihet u chu la. Adoh thei chan dohsah ding ahi chu, ani asin chan a mantam chu. Hethei uvem. Underpant jong apal le mantam lou chu, agen khat bou kikhai ahile mantam ahi chu. Hitobang hinkho mangte hi jeh uva chu, agal hinga nahin puina, akivonna von ngai pa chu peidoh peh in lang, Juda numei kivon dan in chanua tah in, thengtho tah in kivonsah in ati chu, ni chol ahi ngai, sangkhol chol ahi ngai, chu chu von in ati chu. Angana, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים ti chu, anu le apa chu ירח ימים. חודש ati lou chu, ירח ti chu. Tu ngai tang Torah, ירח ti teng le ipi ham. Lha chu ירח. Lha. Ahile langkhat langa chu חודש ti teng le lha hi kit chu. Langkhat langa chu ירח nati le chung langa imu lha pa khu. Hiche khu ירח jong kiti chu langkhat na ירח nati le month iti pau na. Hiche jong chu lha hi thotho jong a. חודש jong le lha khat. חודש השני nati le lha nina. ירח השני nati jong le lha nina tina hi thotho chu. Langkhat langa na. Anga chu a Torah pa in ירח ajah ahi chu. חודש ajah lou ahi chu. חודש שלמה anu le apa, חודש lhungkei a, lha lhungkei a anu le apa pul adou ding ti. חודש pa ajah lou chu. ירח ti chu. ירח ימים, lha lhungkei a anu apa pul ding. מפני שהיו רגילות בשחוק וקלות ראש chu. Tot thang hoi nui. Hinkho nop bol. Ti hi, ahi nau ahi chu. Torah in ipi hil nom e. הכנעה pa chu naladoh sah ding ati, naladoh peh ve, צער והתבוננות. Kigelna pa naneisah ding ati chu. Hiche hun sung kigel sunga chu, apa insunga, anu insunga, hinkho nom aman pa chu. Music kilha le, akiho pa chu. Naho lha phot phot angai ati nai chu. Ladoh phot in ti chu. וכל זה כדי להעבירם מקצה אחד לקצה אחד, aning khat a pat aning khat ana kaidohna ding hite chu. מדרכי פריצות, jonthang hoi lampi a kona צניעות, umchan pha le atheng lampi a chu na kailut angai ati chu. Chujou teng le bou chun ji a na nei ding hite chu. Chujou teng le chun ji a na nei ding hin, ahinla vang chu רמז pin nai chu Tzror HaMor in. Torah in adei nailou chu jong chu. Hichan geiya שלב ijat ham khat nan gon jou nunga jong chu adei nailou chu. היש abana פסוק a ipi sei. והיה אם לא חפצה בה, ahinla na dei talou ahile ati kit ahi chu. Bol na dei talou ahile ti hi a Torah in sei chu. כי תהיה לאיש שתי נשים, האחת האהובה והאחת השנואה. Achu pe a Torah pa, Tzror HaMor sei. Hichan geiya umchan pha na hin hil a, umchan phalou aning khat a pat a umchan pha ning khat a nan kaidoh jou nunga chu ji a dei, anei dinga Torah in adei nailou ahi chu. Hitia chu ספר דן מדניאל kiti um a lekhabu hi, ipi sei ham tile Rabbi Daniel Horowitz kiti. Ipi sei, tam hoi tah pen chu, ipi bola Torah in, numeinu chungchang ja kasei pa chu, ירח pa ja a, חודש aja lou ham ti chu. ירח ימים ta, חודש ימים tile kilom ta chu lai bola ירח aja. Ahi chu, מפרשים hon, alashon pa dikdek abol uva ipi sei uve. Mun dang dang a Torah, mun dang dang a חודש ימים ti kijah nai chu lhakhat. ירח ימים, lhakhat. Hi thotho ei vanga chu ipi hai kikhel chu. A otiot pa kikhel chu. ירח ימים nati jongle lhakhat ti nai chu. חודש ימים nati jongle lhakhat ti nai chu. Ei vanga chu va hi, Isaiah phetto ar chungchang a ירח ימים ja pa chu idoh pa. Bola ירח ימים ja חודש ימים jong tang te chu. Ahi chu Torah in mun khat khat na, ירח ימים tina mun um a, חודש ימים tina mun um ahi chu. Ale ipi bola chu va אשת יפת תואר gal hinga kiman numeinu chungchang thu ahi. Anu apa pul lhakhat adou dia chu ירח ימים lhakhat sunga pul adou dia chu. Ipi bola חודש ימים tilou te chu. Halevush in ipi sei, ketuba chungchang thu a, jinei ngan hi tauva, ketuba chungchang thu a ipi mu uve. חודש akijang e ti chu, ketuba ji nanei teng ahile, Baruch Hashem, thatha jong, Baruch Hashem, aban hung lolhing in tin, hung lhai tou in tin, ji anei dei chu. Be'ezrat Hashem. Ketuba hung kijih dei chu, ketuba hung kijih teng ahile, בחודש dei chu. ירח ati lou chu, בירח ימים chu, חודש pa ahi chu ketuba. Ketuba a חודש kijang ahi chu. Hethei ta chu marriage contract a חודש pa kijang ahi chu. Ahinla, numei khat chu ajipan akhan ding teng ahile, ipi kijang e, asei chu Halevush in. Kipana langa chu חודש ימים kiti ahi chu. Kikhanna lang hi teng ahile, ירח pa kijang ahi chu. Kikhanna lang, lhisona lang ta kikhanna langa chu, ירח pa ahi chu. Achu מבאר על פי מה שכתב הלבוש in sei chu, נכון לכתוב לחודש ולא לירח ti chu, חודש jihna ירח pa jih lou a kilom jo lou ham ti chu, ahinla מפני שאין לפתוח פה לשטן, Satan chu akam kihong ngei lou hi ti chu. Jihna, ahi chu, ירח nati teng ahile, Girushin kikhen chungchang thu a ירח pa kijih. Girushin jong kikhenna contract pa jong kijih jih jeh chu ho. Hung uvin lang cha hung um boi kikhen diu hi ti um lou pi chu. Jih lut ngai chu bet din a. I kichen diu tan cha thum vei hung um boi ti ho lou pi chu. Jih lut ngai chu bon a. Ra chu pe kikhen chungchang thu a ירח pa ja ahi chu. Kichen lang hi teng ahile חודש pa ja ahi chu. Hia chu Satan chu akam hon pi hinte chu. Ahi chu jih ne. אלא אדרבה שתהיה שנואה בעיניו, ama mitvetna deilou umna dinga chu a Torah pan jong ירח ימים pa ja ahi te chu. Ahi chu akichenpi sanga khan di jo sa dei chu Torah in. Hia chu ירח pa kijang hi te chu. Pe reply. Torah mitukut pa kidandan chu. Pasuk khat mei mei, bouseh na boipi dinga na hin kholum kei chu kichai lou dei chu. Upa um lou chu kata kajih chai ta chu, Baruch Hashem. Mamarim, Purim toh Chanukah toh Lag BaOmer bou kivah. Abana Parashat Shavua toh kut jouse kichai ta chu. Ipi ti tam ta hile, Parashat Ki Tetzeh chi ibola tunia kala he. Parashat masa pa kana jih khat um ahi chu Milchemet Mitzvah le Milchemet Reshut chungchang thu a. Arav pan vetna lou. Pe 15 ahi chu. Lho kisenga poskim ho kila a. Gemara pana Rishonim, Achronim kila a, eiho khang chana. Ara pan lo. Ti kadei he te chu. Koi doh ne te chu. Ara pan kadei poi te pi na lo de hinla nasim nom le nanga ding kikoi ne te chu. Hichu lekha hi. Muntina lut thei dinga kidei hi dia chu pi ai. Nakoi doh de te chu. Hichu mahloket china thei ding. Kadei he te chu. Achu kala da katha jit, katha jit pa chi ai chu. Thil bei lo chu pe sop langa na nalhoh na, nan se na, lha ijat hung hisap tan. I thai jung kise ngai kong ne lo kisi dei se vang ara pan. Lo me ro kadei poi te la dei lo jeng chu la doh dei jeng ai sa tha kajit kit dei chu. Ata katha jit pai chu tai lao. Hia chu heti go chu Torah pa in hichi eshet efetuar pa chu lekhatkhila adei lo chu. Bediavad na bou, ni yetzer hara na din jou ta lo, bediavad kipui tan ti thu ahi bou chu lekhatkhila chu dei a chu, Yariag Yamim pa kijang ahi chu eshet efetuar chungchang thu numei melhoi chungchang thu. Nikhat Rabbi Shimon HaTzadik in lampi a kahung in, tuipang a kahung in ahile, gollhang melhoi tah khat, Nazir khat kamu e te chu. Nazir na. Amelhoi dan chu asei ji be te chu. Kaven kahile ana kap in tuipang a chu ana tou e te chu, ana kap in. Kachapa ipi bola nakap ham te chu. Ibola Nazir hi ibola nakap ham tile. Rabbeinu ipi ba sei ta de ham te chu. Kamelhoi jeh hi in jo teng le setna kalhah kha de ham kati hi a chu Nazirut pa kakipeh doh hi te chu. Achu Nazirut tile ipi hai, ju a kikang khin. Hilou ham, tep taloi chu. Ju ki hilou, lengpi lei kituna mun a kerem ti tau te. Akituna lei phai le ajot pa lou di hi ahi chu. Apel ngai chu Samson jong pel chu la na. Chubang a chu pel ngai chu. Amu jeng jong. Ahivanga Torah hung a, khote te chu mi chonse. Chu yo re ga, ka e te, e da sai chu pi ne. Mihing kisem phanom a. Ju jong ate lou pi chu la. Aju ti da tang, aju hung potdoh na, lengpi ju hung potdoh na, aga jeng jong. Akituna phai le jong, apel sai chu Torah in. Mi chana chu kibol a, kiham bol a, Pathen toh kinaina dinga chana chu tep lou hela um a, kerem hung ta chu apel liu a, asam tan lou hela kivo thei a, hele pola khote mi chonse nati. Khazal hunga, he vine te chu. Hichana mihing Pathen thu toh kinaina dinga, Pathen toh kinaina dinga, ha venga kiveng pa von. Mitzvah khat subulhitna dinga kikang khin jeh a, Torah in, khote ti, ala khat kama ve kama, eiho iti, mi chonse hita diu ham te chu. Ihet ding u chu. Hia chu, Bnei Menashe te hi, ahithei le Nazir kitam le hoi chu. Nazir kitam le hoi, hoi dei se. Tun vele hen. Si. Injai sei banga chu, hiche gollhang pa mi melhoi pa chu, asot langa kipe hon, Kabbalah langa kipe hon, iti hilchen vei Rav te hon, Absalom David chapa hung pengkon hi te chu. Amasa chunga amelhoi jeh a kitah lhah a chu niveina tikkun hung kibol hi te chu, Nazir a hunga tikkun hung kibol hi te chu. Mi jouse tikkun ngai chu. Eiho ahi, i tikkun ding u hi, ana lang nal di chu. I kiham bol lou le. Bnei Menashe te momo ngai na. Ahi chu, i hinkho pau hi, iti sei ding ham, aphat lou a, akila mang ta mai ta chu. Ana nai chu. Khaval pa mai val ei chu. Ahile, Absalom in amelhoi pa chu tikkun abolna dinga Nazir hung hi ahile. Eiho khanga la Nazir chu la um thei behseh lou hi ana. Bnei Menashe ho tikkun, atotna ka isei ho bu chu, atan la hi ta mo. Mo a, shiur pa, hung kipat ma neo khat i lip thei khau le, ti ahi chu, ahi mut so o jong. Hung lip doh khau le. Bnei Menashe ho tamjo hi tikkun abol ding teng uva ahile, ju chohna ding sum anei lou, mai thei chu mo tikkun ding ahi chu. Akit ding le, aduchat ding u achoh thei lou diu chu tikkun ahi chu. Te ta. Tun vele han. Torah in jong asei bang uva chu Nazir chungchang a kona imudoh u chu ipi ham tile ju chu ase lou ahi chu. Ahi chu. Ajupa ate talou jeh a chu, lengpi jupa ate talou jeh a chu, ipi ham, Mesakeh Nazir, Nazir khat chu, khote chonse ti chu, ibola. Thil dang dang a, nakipam pet thei lou, ipi bola chi khal khal a kona chu nei khan ham tina lai chu. Thil hoitah lampi ahi chu ibang a. Barakha khat hepset na chi di ta chu na. Sisi me me chu khote tina lai chu. Hisap tang o. Pathen in athilsem ase umlou chu. Bona hoi soh kei chu. Ju jong hoi. Ipi a hoilou te umlou chu. Athilsem jouse aven hile Pathen in ahoi soh kei hi chu nilhah khat le jingkah khat u. Athilsem jouse ahoilou te umlou chu. Ahinla, thil jouse mihingte han a, mihingte jah dinga kikoi a chu mihingten perfection a, asem tup u ngai chu. Aya, ajah dan helou pa chun, akisuhset thu ahi bu chu. Chu bu chu. E thei ta. Ajah dan a kamu pa hena hile bona mitzvah ngan hi chu. Ase umlou. Ajah dan helou ho dinga chu thil jouse aphapen dang chu naha bol val le. Se dei chu. Tun example khat in, in jo le in pha diu ya. Jinei chungchang thu hoi tah in isah uvin lang hileu chun. Jinei chu se ong. Mitzvah lentah ahi chu. Mitzvah lentah. Gentile ho dinga chu ipi ham, jinei kiti chu thet um tah ahi chu. Hilou ham? Jinei lou ding ti chu. Sakho ijat ham khat jinei lou a um tamtah um ahi chu, ibang hithei lou pi chu Pathen in a nature a gon chu hin pha uvin la pung uvin ti chu. Chu thil pha ahi chu nang nunga Pathen in apha ahi ta. Amihing pa le amihing nu phatthei abohna pa chu nangin apha poi ta na pampen a nahile chun chu na jo lou ding het jai chu. Ahilou ding het jai chu, chulai tah chu kei kalungdonna. India um a pat na, khat le khat toh kana kihou jina. Brit Hadassah kijih jong a lekhabu. Testament thah ahi ta, New Testament ahi ta, pi jin, Paul in, Saul in, pi jin nei. Mihing khat in, jinei kiti chu alu chunga mei-am kisun khum bahsah hen lang, jinei da hen ti chu. Kidang tah ahi chu. Achepi pi nalai u chu. Ahinla, akitim le la hile nei hen. Oh. Akitim lal ngan hiu chu. Oh. Ne thei ma. Akitim lou lou ngan hi chu. Ama thusei hoitah nit ding le Christian hi sotna ma tha ding tabang chu. Khat cha um talou ding chu. Jinei chu alu chunga mei-am kisun khum tabang a, agel ding ahile. Jinei lou ding chu hoi pen ahi chu, a advice hoi pen chu amaho dinga. Ali tina Christian hijat pung, ahi chu aban pa sei ta chu Paul in, akitim lal hon nei hen, tila kitim lal ngan hiu ahi chu. Hia chu boi tou peh u ahi chu. Het ding u. Judaism a chu ipi ham. Ji nanei ding. Ahi chu jinei lou chu. Kalsang thei lou ahi chu. Aphe de ezer kenegdo. Akithopi ding kasem ding ati chu. Na ji chu kithopi ding hi ahi chu. Lhagao dinmun leiset dinmun hijongle. Na khantouna na kithopi ding chu na ji hi ahi chu. Eiho achom le nei chu. Jinei lou chu. Torah ijat sim jongle theng thei lou ahi chu. A Torah jil pa thina dinga jinei ngai chu, eiho chu hi ahi chu. Amaho chu na thi nom le jinei hinte chu. Hithei lou ahi chu. Mihing khat dinga. Ahithei lou thil hi ahi chu. Amanga khaval kati chu. Toh nan sei leu hen. America jok, toh na hi bu chu. Practical la hi tang. General khat in. A birthday man ahi chu. A birthday manna. Mi loupi jouse kou ahi chu. Mi thupi jouse. Pope jong kou ahi chu. Agam sunga, a chief rabbi pa jong akou. Pope jong akou. Doctor, engineering, scientist, mi minthang, politician, mi minthang jouse. A birthday man khom u ahi chu. Ahile, ipi ti tam tile, akhohna lo, lona chu, a Pope pa toh chun, a Rav pa chu, table khat na tou khom hon chu. A Rav pa dinga chu kosher, mark food, badas bou, alahpeh kit ahi chu. Ahivanga Pope pa chu mi adudu lahpeh a chu masapen a vohsa hung lut pan ahi ta chu. Achu Pope pan vohsa chu tang khat nia, Rabbi, bala vohsa neh lou ham tile, kadu e ati ahi chu. Ata Pope pan atui tui toh ati ahi chu. Tang ni neh kit na, Rabbi, ibola vohsa neh lou ham tile. Ka Torah uvin aphal poi, ka ne nom hih e ati chu. Asur kihot ding aphal lou e ati chu. Atui tui toh ati chu. Hita chu avakah hon a chu ta chu aphin ahi chu. Kikhen phat hung hita. Chibai kibol phat hita, farewell hita. A Rav pa hung a, Pope! An tui tah in ne khom hon tan, na jinu la hoilam ham, nei hetsah tang o, na jinu chu ka mu nom e ati chu. Hei, keiho Pope hon ji ka nei, na het kha o Father hon. Ipi na sei na ham ati chu, atui tui toh ati chu. Mihing in, na het ding u chu. Mihing in, Torah Pathen in dan le mol na ho dinga pha ahi ti pa helou hela, hiche kalval a ama lunggel a chonna chu. Ahilou langa lhai tete chu. Na het thei ta. Tun ve le van. Torah hung a. Na het ding chu Yetzer Hara chu gal na jona ding lampi um poi ati chu. Hiche na inclination pa na jona thei dinga chu ipi ngai ham ati chu. Pathen a na kingap ngai chu. Nangma thahatna na jona ding lampi um ahi ati chu. Hiche hin 7:15 along na. Gangchel in hin chop kaning kate. Na lu kha tan vai. Rav Chaim in shiur ka nei in pung kal hung kei. Shiur ka nei chu kal uvin angai ve ati chu totna toh shiur toh alipna ding uva. Shiur kichai cha question ka doh le khat cha he pouvin ka totna bou se amel chi ve ati chu. Totna thu ka sei bou se cha mel chi uvin. Pathen thu chu jat kisei cha na lut e ati. Ta sei u si ho khang a jong iti sei ding ham, mu thei a um ahi chu pi ne, a Yetzer Hara pa hat val ahi chu, a prichut pa sang val ahi ta chu John Thanghoi pa. Tava pa jong sang tai chu. Hia chu mun tina kimu thei vele khen chel khim a nu lit kha ja te pa Torah kisuhat ngai chu. Yirat Shamayim hen lang theng tah in khu man ding le Pathen toh ikijop mat lou ahi la lampi dang um lou hi le chu. Hia chu Baal Shem Tov Kadosh sunga, Baal Shem Tov Kadosh in ipi sei. Mi khat chu phetvena kivet teng ahile, amai a anen hihen lang ipi hijongle ahoimo jouse mu thei chu na. Phetvena kimu amu lou ahi chu, phetvena kivet teng amu thei chu. Ara pan chu hen te chu, na jinu chu lhagao dinmun a kaltou ning na phetvena dinga hoi pen hi te chu. Nilhahna chu amu bu ta chu na. Chuvang hi neo khat abu khat um tai ti nai chu. Kabol khel khat um tai ti nai chu. Hia chu mihing in kihet them ngai chu. Hia chu, Ezer Kenegdo ti chu pai Pathen in. Na ji a kona chu Pathen na natoh dei bou ve te chu. Umchan pa ve ne te chu. Alunghan thei pheng khom ta le pagam khat kane ti nai chu. Chu chu. Ahinla tua isei u, ikhat pa chu vele hon chain chain katin lang minute 4 bou nei tauva. Ben Sorer Umoreh chungchang thu pa chu. Practical a kisep ding khat cha umlou chu. Ben Sorer Umoreh chungchang thu a na. Chapa thu ngailou a kisep ding chu um khalou ahi chu. History a. Ahinla chua chu ipi bola adin pa chu nahin pui ding u nase, Sanhedrin ma khan se lih diu ve ati. Ahinla practical a umlou, ipi bola practical a umlou ahi chu. Torah Sheba'al Peh nei ahi chu. Sanhedrin hunga, Messiah Sanhedrin in Torah Sheba'al Peh a. Anu le apa in angaidam lai sung sia, Beit Din in ase lih na di tha anei poi ti chu. Philip Lam, anu apa kingam kit ahi ta chu. Thei ta. Anu apa kingam, anu le apa in angaidam lai sung sia chu, ama pa hina chu abul pa hoi hihen lang hijongle, a shoresh pa hoi hijongle. Anu le apa in angaidam thei ahile, apu apa te Avraham, Yitzchak, Yaakov toh akiguijopna pa atang poi ti nai chu. Apu apa te toh Avraham, Yitzchak, Yaakov toh akiguijopna pa atan lou ahile, alampi kisem pha thei nalai ti nai chu. Ahile chakon a imu doh chu ipi ham. Khangthah ho hi semphatna dinga ipi ham, ipu ipa teu toh. Torah toh, mitzvot toh kijopsah ngai chu. Khuti lou ahile Ben Sorer Umoreh dim ding ahi ta chu. Upai um talou jui khang u. Chua khat chu ipi ham tia ahile. Sem Ishmael ko, Sem Ishmael in tua isei pau chu ahil chen ahi chu. Sem Ishmael dungjuia. Apu apa te toh Soares pa tanglou hel a kijop thei ahile. Atakana um nalai tina ahi te chu. Ahile chu umlou teng ahile atakana um tapoi te chu. Achu lekhabu khat Machshav HaLavan kiti ham ta kahet chin ta ha. Hiva sei khat chu ipi ham tile, ihet ding u chu, Tiferet Yonatan, lekhabu, Rabbi Yonatan ABCC ahi chu. Tiferet Yonatan an poluna, gal hinga kakikai nu, hiche nu chu, melhoi nu chu, ipi bola Torah in ji dinga adeilou ham ti chu. Juda numei khat, minu khat dinga chu thil ni um ahi chu. Masechet Yevamot, Samek Gimel na. Samek Gimel na kijil doh chu ipi ham tile, peh 63 na. Ipi sei, Rabbi Chia toh ahi chu. Rabbi, naji nu hi banga hoimo ta, Rabbi Chia tam, Rabbi Chia tam kihet ta khat penpen. Naji hi banga gilou a, naji nu. Dahdoh jeng tho te chu. Rav pan sei ipi ham. Lo. Chonsetna a kona eihuhdoh uva, ichate ho ahin khanletsah uva, ahin vahdoh thei uva ahile, adang ipi nathum be u ham ti chu. Tiferet Yonatan hunga ipi sei, Rabbi Yonatan ipi sei. Numei chu tafkid ni nei ti chu. Minu hina. Amasapen a, setna kona ajipa vendoh ding. Jo tafkid khat nai chu. Anina chu achate ho chu Pathen thu toh kitoh a ahin khoukhah doh ngai chu. Iteni chu nei phot le adang lunghang hih uvin ti chu. Maspik ahitai ti chu. Ahinla, Ben Sorer Umoreh chu ipi ham, koiya kona hung peng ham, gal hinga hung kikai numeinu a kon hi chu na. Ala, abul a isei tau chu, a Soares ahoi poi ti chu. A Soares ahoilou a kona kimu chu, hitobang gal hinga kikai numei khat ji a nei ho a kon in chun, Ben Sorer Umoreh peng nom e ti uve chu, anu apa thumang lou. Ahile, iti dan ham ti chu. Ahi chu ipi jeh ham. Setna kona, amanu chu aji vendoh ding chu. Tov, chu ihet u chu vadai. Setna kona vendoh ding chu ajipa. Ahinla anina pa chu Pathen thu toh kitoh a, achan khoukhah ding chu, chuvang chu aumpoi ti chu, abat Torah in ipi sei. Hitobang numei a kona chu Ben Sorer Umoreh peng nom e ti chu. Akhuti le Torah in chutobang chu dei umpoi ti chu. Minu kitin, achate Pathen ging ahina dinga alampi sem ngai chu minu dihtah ahi chu. Chu semdoh theilou ahile, aminu hina fit lou ahi chu, ni bou chu tafkid. Thil dang koidoh tang. Khatna, ipi ham, aji setna kona vendoh ngai chu. Chu vadai, hahsa lou pi chu. Anina chu, achate ho khinuk, Pathen thu toh kitoh a khinuk dihtah pa pedoh thei ngai chu. Pedoh chu, kamuvan apasal a hung kingam ahi chu. Hijongle minu hina dol a ahil them ngai chu. Hiche teni chu aneidoh jou ahile, thil dang a fail jongle minu dihtah ahitai tina ahi chu. Achu ipi ham, Rashi in, ki tetzeh lemilchama chu chungchang thu a gal kon ti pau chu ipi ham Torah in. Yetzer hara chungchang thu seina ahi ti chu. Rabbeinu Bachya thusim khat sei tin cha chai lou hen. Gal kon in gam khat gache uvin, gal ahung kisat u, lhai jong kitou, gal ahin jo chai phat hung kile uvin, Rav Shalal ti phei, nei le gou tamtah ahin podoh chu gal mite uva kona kipah tah lou boi chu. Ahen khat ahung in, ahen pa chun ipi asei em tile, gal lentah khat nanei nalai uve ti chu. Itobang gal mi hat ho, ijo kal uva, val uva, gal len adang ipi um nalai dem nei chu. Gal len lentah khat um nalai ti chu. Chu phei, Yetzer hara pa um nalai ti chu. Ne Yetzer hara pa u gal chu len jo ahi ti chu. Chomkhat nga uvin ipi bola Yetzer hara gal pa chu len jo ahi ti ham. Ahi chu ipi jeh ham tile, Torah in jinei tha khat chu kinungle inlang, yam, kinungle inlang kum khat sung naji kipasah ne ti chu. Kum khat sung nakipapi ding, hoitah a naji toh hinkho naman ding, kum khat sepai a kona patur ape ahi chu Torah in. Ibola ham. Ahi chu, pasal khat kiti chu, gol, ipi ham, Torah ijat in jil jongle gollhang khat chu tzadik nati thei lou chu. Torah jil chu Masechta jouse by heart mai thei chu. Halakha jouse, yamin veshmol by heart dei chu jongle. Ajinei ma tzadik nati thei lou chu. Ahi chu exam kipan nailou chu, exam chu test, najinei jou teng le bou exam kipan pan chu test. Mivchan pa chu, khatuna jou kipan pan chu. Sablanut nei dam naji chungchang a. Midang koma che ding, shiur nei ding, Pathen thu sei ding, thim a thim ding. In alhun teng le ajinu avo vo jeng ahile, chu tzadik kiti thei lou ahi chu. Polanga nakive hilou chu, insunga nakive phot ahi chu. Insunga nachah jou teng ahile, cheu teng le chun toh nasei pen, naji toh kitoh phot in ti chu. Naji toh kitoh phot, naji toh kingailu phot in, kum khat phat nakipe ti chu. Hiche kum khat sunga chu hoitah a nakisemdoh jou ahile, aphai tai ti chu. Oh, mara chita. Shalom. Hai chita ma thuchang pa kan semdoh nom hia ka ho. Naki yeheh lebeito shana ti chu. Ajinu toh kum khat sung naki thengsat ding. Kum khat phat napeh chu. Kangse, Shema Zachariah. Naki yeheh lebeito shana chu rashei tevot chu ipi ham. Rashei tevot sei chu, naki yeheh lebeito shana chu gematria 390. 390 chu. Chu ipi ham, be'ahava shelema jong, 390 chu, 390. Torah in ipi sei, kum khat naji toh ahava shelema ga um phot in, ata patur me'atzava. Kum khat ga um phot in ti chu. Hamivchan pa ga pass phot in ti chu, ta'avor et hamivchan shelcha na, kum khat phat. Rashei tevot ipi ham, rashei tevot, naki yeheh lebeito shana, rashei tevot, yud kei vav kei. Pathen min theng. Achu, numei le pasal, pasal le numei insunga kilungto le Shechina acheng e ti chu. Meriva um teng le Shechina borachat ti jamdoh ahi chu. Achu Pathen in ipi sei, Rabbi Akiva in sei banga, ish ve'isha zachu Shechina beinehem, Shechina pa sung hon aum e ti chu. Zacha lou te, merit nei lou teng le Shechina pa jamdoh ahi chu. Torah in phat ipi sei, kum khat chen lang ga kivel phot in ti chu na insunga. Naji toh chamdel a na um thei nam, selbun nanei nam. Cheu teng le chun tetze lemilchama, achutza ti chu. Cheu teng le gal kona nache thei bep uve chu, kum khat patur apeh chu. Aji, a insung kisem tup jou teng le, pam langa galsat chu kipan pan dei uve chu. A insung galsat chai na la pam langa galsat chu thei lou chu. Achu Torah in kum khat naji toh ga kisutoh phot na chu Pathen vaiboh hat to pe tiuvin, i shiur jouse chu. Le'ilui nishmat Kokoita Chivi Hangsing ben Abraham, Chion Lhanghal ben Abraham, Isai Lhanghal ben Abraham, Raphael Tungnung ben Abraham. Adang hei milu mam. Shlomo Lhungdim ben Abraham. Iti Lhungdim pen pen ka hei milu. Ona masai dil chana. Achu Pathen vaiboh uvin tin. I seidoh jouse chu hamphatna i nei uva, i nam sunga kipumkhatna kingailutna hung pun na. Keng khat na din Pathen vaiboh uvin tin, lah uva kitahna pa hung pan Pathen vaiboh hon ajo te i tup bet kin se bet midar yeshivat kollel machon legirut hon mosdot ho chan gei kitun da Pathen vaiboh ta. Rabbi khat